kua lawm, phom txiv qaum noj lawm. Phom ib daim ib daim me ua ntiv tes xwb mas. Kom luv luv mas koj phom ntev. Ua tib daim luv luv ntiv tes. Daim luv luv, ob yog tes ob yog tes. Muab txiav kiag lub ntab ko. Ntau aib mas. Tsis muaj dab tsi, tsis tsis kua txob nkaus tsis qab no. Nqa kua txob los ntsw. Nws mus twb mus nrad tsis muaj. Mus los twb mus ko taw txog nrad ces los tsis yuav tas. Cov loj loj no mas nws tsis qaub. Ob tug koj mas ib tug kom tas koj mas. Thais cov ko rau hauv xwb. Noj txiv qaum, noj txiv qaum ko. Kua txob ntawd ne, noj qaub. Noj zoo zoo mas huam, khaub ncaws pov tseg tsi ne. Noj kiag li ko ntag. Koj noj pov tseg ces tsis pub koj noj na. Koj tsis chais kom tas na. Tsis paub chais tsis noj li. Poj niam muab thooj ib puab koj txiv nkhaus tau kom noj. Tsis paub chais kom tas, chais noj. Ab, tseem mus ua kua txob noj, ntsw noj. Ntsw no noj, ntsw no noj. Ntsw loj loj mas. Noj thoob no xwb ces kuv tsau plab. Qab qab zib. Lawv twb yog siv hauj lwm lawv ho tsis muab tus tuaj. Tso dej tom hoob nab lawm. Hnub no nej muaj kwv tij neej tsa, nej muab Koj puas tau dhuav rau txoj kev lim ntshav, ib txhis no li ib zaug, mob thiab sab tas nyiaj tag npaum, nyiaj suav yaj nyob rau lub teb chaws Nplog, muaj tus tuaj ntsuab, tuaj yam kho tau 10 tug, txawm muaj dej, txawm tsis zoo. Qab qab ces tsis tham ntsw kua txob noj, noj no tau lawm. uas yog hnov mob mob nraub qaum, tso tseg tuab tuab los mus txog ntua rau tus uas twb lim ntshav heev heev, dais maum twb tsis lav ntag lawm, los nej txhob ua siab deb. Nyiaj Suav Yaj muaj pob tshuaj ntsuab ntawm no tuaj yeem yuav kho tau koj. Nws tuaj yeem xa tau thoob plaws ntiaj teb, yog teb chaws Amelikas, Nyab Laj, cov siav muaj cov ntsuab los mus rau Suav thiab Nplog teb no, los yog lwm lwm lub teb chaws tuaj yeem xa tau tag nrho. Nyob li ntawm tus nqi nws tsis kim, yog nej leej twg xav tau thiab xav paub hais tias tus nqi li cas, xav paub hais tias tus tshuaj no kho zoo li cas rau li cas, siv li cas rau li cas, ces nej hu tau rau tus xov tooj ntawm no: 02054701309, 02054701309.